muri rwa rukurikirane rw'ibiganiro ku mateka y'umukenyezi, uno munsi turayaga kuri za nzandiko za ngombwa twandikisha mu biro vya leta twita muri eta civile, zitegekanijwe muri rya tegeko bwirizwa rigenga ingo n'imiryango mu gice caryo ca 4. Twifuza kubandanya duhimiriza abacu kumenya no gutahura no kuba hafi iyo ivyo bintu bikorwa, kugira ngo bikingire bonyene bakingire n'imiryango yabo. Benshi kandi n'abakenyezi turimwo tuja kwandikisha ivyacu muri eta civile ari nk'ibirori canke gukura ibwirizwa, tudategereye neza akamaro k'izo nzandiko turondera ari kuri twebwe, ari ku bacu, eka mbere no ku gihugu cacu. Kuri twebwe n'abacu izo nzandiko za ngombwa, inkuru nkuru zikaba ari izi nzandiko izerekeye amavuko, iz'ubugeni, izemeza ko umuntu yapfuye, ziri wa murwi w'ibiranga abo turi, abavyeyi bacu, aho tubaye, ko twubatse, twahukanye, twapfakaye n'ibindi. Ku gihugu naho izo mpapuro za ngombwa n'uburyo bwo kwandika muri ukurikirane rudacika abana bavuka, abantu bapfa, abubatse n'ivyahindutse hanyuma. Ni nka rusansuma rwamaho igihugu gishobora gufatirako mu gutegekanya iterambere ryacu. Ubwo bumaro kuri twebwe n'igihugu butuma izo nzandiko zifatwa nka ntabanduka, kuko zandikwa zikabikwa n'umukozi wa leta mu biro no mu buryo butegekanijwe n'amategeko. Igihe cose rero tuja canke dutuma kumenyesha uwo mukozi ajejwe kwandika izo mpapuro za ngombwa, ntibikabe ibirori canke guheza ibwirizwa. Twitwararike nyabuna gusuzuma ko ivyo twavuze ari ukuri kandi ariko kwanditswe, bibaye ngombwa dusabe bikosorwe, bihanagurwe canke bihindurwe. Ico ni igikorwa cacu tujejwe kandi turinda kurangura. Twibukanye kandi ko kwandikisha ivyacu kugira turonke impapuro za ngombwa ari igikorwa c'iteka ku munyagihugu, kikongera kikaba itegeko. Nkako igihe cose ducerewe kubikora, igihe cose tubeshe, igihe cose tubaye intambamyi mwiyandikwa canke mwiyemezwa ry'ivyanditswe, amategeko araduhana. Ni ngombwa rero ko twokwitondera kwandikisha neza impapuro zacu za ngombwa ku neza yacu n'iy'igihugu, kuko niko giheza kigategekanya iterambere ryacu gihereye ku makuru n'ibiharuro wa mukozi wa leta ajejwe kwandika no kubika za nzandiko za ngombwa ayishikiriza.